So what's up, guys? How una dey now? Welcome back. This is my boy again, Adam Slink, and I have my co-host here, Celebrity Local Man. So, guys, good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. Try as much as possible, as usual. Like this video, comment, share it on all social media platforms. Follow us on Instagram, Twitter at Adams Link. Sure. Well, you know, no call get social media. I'll soon get there. So, guys, we want to talk about Mohbad's sister-in-law, abi? Yeah, Mohbad's sister-in-law. But firstly, before we go there, let's talk about what is happening in our neighboring country, Uganda. Uganda president just appointed his daughter as the CBN governor. Wow. The governor of their central bank. So this is it, guys. The father is the president. He made his wife minister of education. Made his son chief of defense and military. They made the daughter governor of the CBN. Family business. Family business. Big time. Wetin dey do Africa? Mentality. What is wrong with Africa? The way we think dey follow. Na our color dey affect our thinking. Because to tell you the truth, we too dey greedy. We are very, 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 very greedy. You president, your wife chief of, your wife wetin? Minister of Education. Yeah. Your son, CBN. No, your son, chief of staff of army or wetin you call am now. Then your son, chief of staff and military. Yeah. Then your daughter, central bank manager or na management, I call am. Governor. Governor. Oh boy. Now they keep the money. His son dey keep the armed forces. Him son dey control the armed forces. While they control the children? For school. For school. For university. Him himself dey control the country. The country. But na he share am well. Family business. No, that is bullshit. I don't think that kind of thing fit happen for Nigeria. How that kind of thing go happen for Nigeria? We mumu, we mumu, we dey catch school, we dey catch school, we no mumu reach that level. But all those kind of things no fit ever happen. Ordinary. Even our president sef no even give any of him. Ordinary iya lawyer wey dey give him daughter, we know as we murmur reach, because even me I complain that time. Where they give daughter? Iya lawyer of Lagos. That one na mother of all market. That one na trade, trade. Trade, but trade, the main one for even as level, they no even give daughter, they give the daughter husband. So, the very good, even the Tinubu son sef no even get anything. But you, but they still dey with the papa. They in na escorting between papa. So wetin I just be say, anyhow wey Nigeria bad, we dey complain of our country. We see better pass some. E just be say we no too dey listen to other people own sometime. We only focus on our own problem. Because I believe it can never ever happen in this country. E no fit ever happen. Baba, war go blow. We dey stand where everybody dey cry. All your family come dey there. So wetin now? Me, I no get family. I'm telling you now. Brother, the thing, it can't happen here. The thing shock me. The thing shock me. Uganda, that's what is happening now. They are sleeping. Na only that family get brain. Yes, na wetin me be that. Yes, now. E mean say na only that family get brain. Na dem dey think pass. Say nothing, the rest of For school, the rest of the for school, the wife dey there. For money, the daughter dey there. For, I mean, armed forces, the son dey there. Boy, the man share am well, sha. He share am well. Then wetin come remain sef? E don finish. Apart from the defense, the remaining one na peanut. The main point na e don point out so. Which other one even? E don finish. I tell you, the main power na e don point so now. E don finish. You control the army, you control money. The bank. You control the children. You control the children. Me, I dey control the country. We don finish now. Wetin you wan talk? No, but no do well. He's too greedy, man. Strong man, strong man. The person maybe wan contest with one musician. He arrest that person until after election. He don dey there for years o. They say Uganda man sef go mumu. He arrest that person till after election. But look, Uganda big. It's not that big. You check. I need to check the map. Wait, I never. Make I really check. Because I no believe say country wey don expose and dey big a little bit go mumu reach that level. Your opponent, you arrest am, after election you free am. E can't happen here now. Uganda population for how many? 43.24 million. E big now. For the Let me say e pass Ghana. E pass Ghana. Let me say 48 million. E pass Ghana. Where dem dey sleep? No talk anyhow. The day when you go Uganda, eh? Wetin I wan go do? Oh, mark your face. Come, dem go arrest you one. Bro, I dey tell you, eh, e get some. Dem go arrest you one. No, na dem dey arrest our musicians. Yes, sir. I dey craze, I go there. Hey, boy, I no dey go. Dem go arrest you one, you go lost for inside. No be there Davido go wey dem carry heavy, heavy weapon dey guard am. No, na there too. Davido, no, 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 yeah, yeah. Okay, okay, let's move past that. Let's talk about Mohbad. Mohbad sister-in-law has spoken again. And this time, oh boy, the woman dey yarn dust. Listen, guys. At this point, Josie, wàá fẹ́ ńlá. Ó ń pariwo, wọ́n kùn mí, wọ́n kùn mí. Jẹ́ ká sọ iye antibiotics tí Wùnmí lò nínú ilé ọmọ ẹ̀. Jẹ́ ká sọ iye infection tí Wùnmí treat nínú ilé ọmọ ẹ̀. Ṣe bá dákẹ́ à sọ̀rọ̀. Antibiotics tó ń lò lọ, tó ń lò bọ̀ nínú ilé ọmọ ẹ̀, ṣé ká sọ? Infection tó ń treat lọ, treat bọ̀ nínú ilé ọmọ ẹ̀, ṣé ká bẹ̀rẹ̀ sí ní gbé wọn síta, ká bẹ̀rẹ̀ sí ní sọ? Kò ní dáa fún ẹ, Josie. Ṣé wọn kí wọ́n ló jẹ́ ká débi tá a dé yìí? Àbọ̀ wọ́n kí wọ́n ló jẹ́ ká bára wa bí tá a dé yìí? Okay. Kí ló dé láti 7 months ago, ó ń pariwo lè ọmọ tó jẹ́ ọmọ ẹ ló jábàálẹ̀ ẹ̀. See hand. Antibiotics ń kọjá lọ, antibiotics nígbà tí Wùnmí wà nílé ọmọ ẹ̀. Tó ń treat infection, àbólórí burúkú ni ẹni Josie. Hey, you don see hand. You don see this man finish. See the man dey call Josie. How you now go marry family make dey bleach? See, me I tell you the number one throw off for family. If you see people dey bleach for that family, run for that family. See hand. We don see the hand. Mohbad don blind in love now. You know when you're in love, you no see color. Ha! Na the heart you dey see. This woman, the Wunmi senior sister, dey even make the matter worse from the way I dey think am. Because from the way she is speaking, wetin all of them don plan. No, that means they no get respect. The way she is speaking, she lack respect, she lack manner. Because you know who she dey call Josie, Josie? Na Mohbad father. See hand. Now, infection or not infection, say you enter man house, you get infection, no mean say no be your own be the first, no be your own go be the second. That one no be talk. No be talk. That one be, who give you the right? Infection, you can get infection from anywhere. That one no be talk. That to tell you say, if truly this woman na Mohbad wife sister, that to tell you say that wife na very wicked person. Your matrimonial discussion dey carry am go give your sister. This woman don even marry. Who go marry this Who go marry this? Who guy go pay, go marry this one? Wey dey call that elderly man. Dey say e no go better for am, Josie. I no even know say na the Mohbad father name be Josie. So na Josie be name. Make we continue. E never finish. Ẹ fẹ́ sọ̀rọ̀. Èmi ò wá ní jẹ́ kó jẹ́ kí n gbá ọmọ ẹ síta bí ọmọ ọjọ́ mẹ́jọ torí ò nífẹ̀ẹ́ ọmọ ẹ tẹ́lẹ̀, o ò kí ẹ̀. Tó fẹ́ sọ pé Wùnmí ò kí n treat infection nínú ilé ọmọ ẹ, o ò mọ̀ ń pa infection, o ò mọ̀ ń pa bó ṣe sọ pé ó ń fuck around. Oní Wùnmí máa ń wá fẹjọ́ sùn ẹ̀. Ṣé ẹjọ́ ṣìnà nìkan ni Wùnmí fi ń sùn ẹ̀? Kò ń sọ fún ẹ pé òun treat infection. Kò ń sọ fún ẹ pé òun lo antibiotics láti treat infection. Kò ní dá fún ẹ, Josie. Kò ní dá fún ẹ. All of you have See, eh, If there is a way, Mohbad wife no like Mohbad. If there is a way, She forget. If you say we fit, if you say e get way wey dem fit control, He no like Mohbad. As I'm saying, if you say e get way wey dem fit control social media, wey be say dem go delete some people, wey dem no fit talk. This, like this Mohbad, Wunmi and the sister stuff, dem for like delete them for some time. Because to tell you the truth, Shey people now don know say that Wunmi now no like Mohbad? From day one, you no like that guy. If you like that guy, but don do DNA test, Shey you don see am now? Waka pass. For you to dey allow your sister dey insult a dead man, person wey don kpai finish. Insult am, e dey insult am say e dey cheat, e dey sleep sleep around, dey pack infection waka waka. If you say Falana, him be the first. Wunmi no know say na musician him marry. Which musician go come outside wey no dey sleep around? If you wan see the truth, we talk. Na pastor or Wunmi tell am say he marry. That bullshit now. Wey dem for, if they say na drag, they will drag them. If they say na carry, they will carry them. Wey they carry them go where they go do the DNA. All this pampering of DNA don too much. E don dey tire me. What's up? Baba, another topic. See, the Wunmi stuff just dey vex me. The person say, "I can't pay attention with these knuckles." Yes, now. You wan come talk, you know, e memory no go there, wey to hide down. You can't come and put for front of camera. Person say, one girl say, "A good sister that can stand on her sister's back through thick and thin. I love her." That one na gbef. Wait, if you even check the picture of the girl sef. I see. Oh no, sure. See Bobby outside. Well, yeah, before I say gbef. Oh no. You know one thing about this life, eh? No matter how you dey, Bird of the same feather. But you notice this life, eh? You don't observe that thing. No how you dey. Person dey wey dey die for your that life wey dey live. That your pattern. Person dey wey dey admire am. Even that dog matter, make we tell you, some people dey. Some girls dey say, "Man, I can't wait to test it." Some girls go wan test am because now we don talk am. We dey talk am based on say e dey irritate us. But now as you saw say the girl dey mourn, oh boy, some dey find big dog wey dem wan go test. So let's forget about that. Just to end this video, make we just talk about Bobrisky small. Okay. They say they arrest Bobrisky because of the way he dey spray money. Yeah. No be because of cross-dressing and everything, though. Yeah. So that's the reason why they arrest Bobrisky, nothing more. And this one, they say na the video be this. Maybe like say e be dey scatter money for ground. Necessary. You know, na this thing na witch hunt. You know, na normal thing. People dey spray money, but na Bobrisky dem come catch. No, na time, no. Baba, everybody get im own time. You don dey spray money before now. Na in time. Don dey spray money. So I'm very dark man prayer work. E work well well. E work, yeah. E work well well. E work well well. So this is the reason why they arrested Bobrisky. At least, make still test am small now. People still like very dark man for authority. For inside the police. Yes, now. For inside the authority, people still like very dark man. If you oppress, they go oppress your own too. Because they even talk about police, who love police, who like police. If you oppress am, one thing you go, the crazy thing is that nobody make people no like you. Nothing you do wey person no dey follow you. For bandit to get followers, what do you expect? Na wa for you. And that bandit too, they ask people, they say, people just dey follow people just for. But they follow am. But they follow. Why they follow am? If I no like your program, I go follow you. They like the program. So no matter how you dey for this life, you get followers. So guys, thank you very much for watching. Boy, Adams Link, and catch you next time. Have a wonderful day. Stay blessed.